Кайса килтӗмӗр. Шел, хам каясшӑнччӗ, ну, мӗн тӑвас тетӗн, министр, пирӗн культура министрӗ Константин Геннадьевич хӑй каяс кӑмӑлне каларӗ те, ҫавӑнпа та хӑй пулчӗ вӑл унта. Ҫавӑнпа та пирӗн вӑхӑчӗ пулӗ-ха. Пирӗн сиктермене, сиктермене, ҫавӑн пекех Кӑнна Кушкине, вот ҫавӑн пек вырӑнсем пур пирӗн. Унта Александр Сергеевич Пушкин калашлен «Не зарастет народная тропа» тесе вырӑсла ҫырнӑ вӑл. Ҫавнашкал ҫул сукмакӗ яланах такӑр пултӑрччӗ. Кун пирки эпир шутлатпӑр, ӗҫлетпӗр. Халӗ туризм енӗпе те хӑвӑрах ӑнланатӑр, пӗтӗм хамӑр тӑван ҫӗршывра, Раҫҫейре пысӑк ӗҫсем пулса иртеҫҫӗ туризма аталантарас енӗпе. Ку енӗпе эпир те ӗҫлетпӗр Чӑвашра та. Ҫавӑнпа та акӑ Кӑнна Кушкине кайса килсессӗн унччен маларах Чӗмпӗрте пултӑмӑр, Чӗмпӗрти чӑваш шкулӗнче. Вот пӗрремӗш маршрут вӑл. Пӗрремӗш маршрут вӑл ҫавӑ пулмалла тесе шутлатӑп. Калӑпӑр, Чӗмпӗре, Чӗмпӗрти чӑваш шкулне ун хыҫҫӑн вара Кӑнна Кушкине кӗрсе унта пулса паллашса ӑҫта Иван Яковлевич Яковлев утса ҫӳренӗ, ӑҫта пурӑннӑ, ӑҫта вӑл ҫӗр сӗткенне, халӑх сӗткенне илсе ҫавӑн пек хӑватлӑ ҫын пулнӑ пирӗн чӑваш халӑхне ҫутта кӑлараканӗ. Паллах, Вот ҫавсен йышӗнче вӑл иккӗмӗшӗ, паллах, вӑл сиктерме пулмалла. Хӑҫантанпа ӗмӗтленсе пурӑнатӑп, но ӗмӗт пурнӑҫа кӗретех пуль тетӗп. Пирӗн шкул ачисене те, студентсене унта илсе каяс пулать. Ҫакӑн пек эп кӑна мӗншӗн калатӑп, ҫавӑн пек маршрутсем йӗркелеме пуҫларӑмӑр. Йӗркелеме пуҫларӑмӑр. Вара калаҫса татӑлса, калӑпӑр, автобусӗ те пулӗ, экскурсоводсем, ертсе пыракансем те пулӗҫ, кайса ҫӳрӗпӗр, кайса ҫӳремелле те пирӗн. Унсӑрӑн, унсӑрӑн эпир кӑштах хавшакрах пулма пултаратпӑр тесе каласшӑн. Ну, хавшани пур ӗнтӗ пирӗн паянхи пурнӑҫа илес пулсассӑн. Кун пирки нумай калаҫма пулать. Мӗншӗн тесессӗн эпир хамӑр ачасене, мӑнуксене чӑвашла калаҫтарманни вот ҫав чӗрене ҫурса яракан япала вӑл. Шел пулин те, хальлӗхе вӑл ҫак ыраттаракан самантсем пур пирӗн пурнӑҫра. Анчах та, анчах та пирӗн Константин Иванов, Ҫеҫпӗл Мишши, Петӗр Хусанкай мӗн тери хӑватлӑ чӑваш ҫыннисем пирӗн пулнӑ. Вӗсем пур, паян та пур вӗсем, а кунта та лараҫҫӗ вӗсем, пулаҫҫӗ вӗсем, килеҫҫӗ, сирӗн хушӑртанах тухма пултараҫҫӗ вӗсем. Анчах та Анчах та пирӗн классиксене ӗнтӗ паян манӑн те ытларах Петр Петрович пирки калас килет. Унӑн пултарулӑхне, унӑн сӑввисене, унӑн пурнӑҫӗпе паллашни мӗн тери чӑн-чӑн чӑваш халӑхӗн улӑпӗ пулса мӗнле майпа пулма пултарнӑ вӑл? Мӗнле майпа? Нумай, нумай вуланипе паллах. Нумай пурнӑҫа ҫынсене тимленипе паллах. Вӑл тишкернипе, авалхи пурнӑҫа тишкернипе, ахальтен каламан-ҫке халь, кайрине те халь куратпӑр тесе хӑй вӑхӑтӗнче пирӗн вӑхӑтра ӗнтӗ ҫамрӑксене калать, пирӗн вӑхӑтра кӑштах урӑхларахчӗ, чӑваш халӑхӗ ӑҫтан тухса кайнӑ, мӗнле Ун пирки шел пулин те, пире вӗрентсех кайман, шкул программинче те ун пекки пулман. Халӗ вӑл пур вӑл. Ӑна аталантарас пулать малалла. Ҫавӑнпа та пирӗн Петр Петрович Хусанкай, вот унӑн, эп мӗн каласшӑн, эсир Хӑшӗ-пӗрисем, тен, вуламан та пуль. Ун пеккисем те пулма пултараҫҫӗ. Унӑн сӑввисене вуламан та пуль. Анчах та унӑн сӑввисем, унӑн поэзийӗ пирӗн чун-чӗрере. Пирӗн чун-чӗрере. Мӗншӗн? Мӗншӗн тесессӗн, мӗншӗн тесессӗн вӑл ҫав космос тӳпи таран вӑл анлӑшӗпе ҫавна ярса илме пултарнӑ вӑл, туйса илме пултарнӑ вӑл. Ӑс-хакӑлӗпе, чун-чӗрипе ярса илнӗ. Чӑн-чӑн чӑваш пурнӑҫне пӗлсе тӑрса. ҫав вӑй-хӑватне хӑйне илсе вӑл ҫакӑн пек хайлавсем ҫырма пултарнӑ. Апла пулсассӑн вӑл халӑх, ахальтен мар халӑх поэчӗ тесе калатпӑр. Халӑх, халӑх чунӗ, халӑх кӑмӑлӗ, халӑх шухӑшлавӗ пӗтӗмпех унӑн сӑввисенче. Ҫавӑнпа та унӑн поэзи пирки ман тата эп чиновник кӑна мар, эпӗ хам пурнӑҫа театрпа ҫыхӑнтарнӑ, ҫавӑнпа та эп мӗн калатӑп, чӑваш театрӗсем паян ӗҫлеҫҫӗ, паян пур вӗсем, Турра шӗкӗр. Эсир пӗлетӗр, кӗҫех Чӑваш академи драма театрӗ 100 ҫул тултарать. Вот Петӗр Хусанкай чӑваш театрӗпе мӗнле ҫыхӑнни пирки, ну, ӑна ҫиелте выртаканне эсир пурте пӗлетӗр, паллах, Вера Кузьминична Кузьмина пирӗн чи чаплӑран та чаплӑ чӑваш артистки, СССР халӑх артистки, эсир ӑна пӗлетӗр, хӑй те кунта. Турӑ сывлӑх патӑрччӗ сире, Вера Кузьминична, тавах эсир пурришӗн. Петр Петровичӑн ывӑлӗ Атнер Петрович, унӑн эп сире сӗннӗ пулӑттӑм, унӑн кӗнекине кам та пулса алла тытса курнӑ-и, пӗлместӗп, ҫамрӑксем пирки калатӑп эпӗ. Вулӑр тархасшӑн, илсе тупӑр, кӗнекене тупма та йывӑр пулӗ, анчах та библиотекӑсенче вӗсем пур. Ӑна, ӑна вуласассӑн хӑвӑра ак ҫапла ҫирӗппӗн, ҫирӗппӗн ура ҫинче тӑма пултаратӑр. Вот пӗлетӗр-и, эп тӗлӗнмелле вӑй-хӑват илтӗм. Мӗншӗн тесессӗн ҫав унӑн шухӑшлавӗн анлӑшӗ ҫав тери вӑйлӑ, ҫав тери вӑйлӑ, тӗлӗнмелле вӑйлӑ философи. Вӑл кашни, кашни чӑваш ҫыннин паллашас пулать унӑн ҫав кӗнекери статйисемпе калӑпӑр. Ну, ытти статйисене те эпӗ тем пекех, тем пекех кӗтнӗ, кӗтетӗп те, Атнер Петрович. Сире те Турӑ сывлӑх патӑрччӗ. Тавах, тавах сире эсир пурришӗн. Ӑна тӑванӑмӑрсем, вот эп мӗнпе хамӑн сӑмаха вӗҫлетӗп, нумай калаҫса карӑм пулмалла. Чӑваш театрӗ пирки калам. Чӑваш театрӗ вӑл поэзисӗр пурӑнаймасть вӑл. Чи малти вырӑнта поэзи пулмалла. Вӑл, паллах, Петр Петрович вӑл куҫару енӗпе те ӑна пӗлетӗр пуль ӗнтӗ эсир куҫарса та панӑ пьесӑсене ҫыхӑнӑвӗ, Чӑваш театрӗ ҫыхӑнӑвӗ пирки калам. Анчах та ҫак унӑн поэзи, тӗнче шайӗнчи поэзи вӑл пирӗн паянхи кун чӑваш театрӗсенче те пур. Енчен те ҫак япалана ҫухатсассӑн чӑваш театрӗ пӗтет. Пӗтет. Кӑна эп 40 ҫул театрта ӗҫленӗ ҫын калатӑп, ӗненӗр. Ҫавӑнпа та эп ӗненсех тӑратӑп, пӗлетӗп, пирӗн Петр Петрович калашле, пирӗн малашлӑх пур. Теприсем унта иккӗленсе мӗн туса ҫыраҫ ҫапла-капла, чӑваш халӑх пӗтсе пырать тата ӗненместӗп эп ӑна, нихҫан та хам ҫак ҫут тӗнчере мӗн чухлӗ пурӑнатӑп. Петр Петрович та ҫавнашкалах пулнӑ. Вера Кузьминична та ҫавна калать, Атнер Петрович та унӑн ывӑлӗ те ҫавнах калать, эп пӗлетӗп. Анчах та ыйтӑвӗсем пур, ыйтӑвӗсене, паллах, татса памалла патшалӑх шайӗнче тата хамӑр социум тепӗр ӗнтӗ хамӑр атте-аннесен пирӗн хамӑр шайра татса парасси те. Ну, ӑнлантӑр пуль ӗнтӗ вӑл ҫак хамӑр чӑваш чӗлхине аталантарасси пирки калатӑп ӗнтӗ. Чӑвашла калаҫасси пирки. Ман шӗвӗр ҫитӗнет, пӗрремӗш класа каять. Вӑл йӑлт чӑвашла. Мӗн пӗчӗкрен эп унпала чӑвашла калаҫса калаҫса ҫитӗнтернӗ эп ӑна. Халь вӑл шкулта вырӑс чӗлхине те вӗренсе ҫитрӗ. Ну, паллах, ӗнтӗ, падежсен... Йӑлт чӑвашла тет. Ҫавӑнпа та тӑванӑмӑрсем, вот кунта эсир ҫамрӑксем, паллах, ҫитӗнсе ҫитсе вӗренсе тухса ҫемьеллӗ пулатӑр, ачӑрсем те ҫуралаҫҫӗ. Вӑл питӗ пысӑк савӑнӑҫ тата телей хӑвӑр ачӑрсене чӑвашла вӗрентме ан манӑр, мӗншӗн тесессӗн вӗсен Петр Петрович Хусанкайӑн сӑввисене, Ҫеҫпӗл Мишши сӑввисене, Константин Иванов сӑввисене вуласа ҫитӗнес пулать. Тепӗр хут уяв ячӗпе сире.